Hai guys, welcome back to my channel. Nah, hari ini agak spesial dikit ya. Karena hari ini kakak aku lagi bikin mesin buat mocel jagung ya. Jadi mesin ini kakak aku buat sendiri dan mesinnya itu dari dinamo. Terus alat mocelnya itu dia kreasi sendiri gitu. Kalau dulu juga pakai dinamo, cuma nggak bisa dua orang ya. Jadi kalau dulu cuma satu orang dan kalau model itu terbang ke seluruh tempat gitu. Jadi sekarang mereka lagi nyoba bikin lagi. Nah, nanti seperti apa hasilnya? Yuk kita ikutin terus gimana proses pembuatan mesin mocel jagung guys. Karena sebentar lagi panen ya, sebentar lagi panen jagung dan panennya itu ada di 3 titik ya, 3 tempat, jadi cukup lumayan banyak. Makanya mereka berinisiatif untuk bikin mesin ini guys. Nah, setelah dari pagi sampai malam bikin alatnya, akhirnya jadi juga. Nah, karena ini sebentar lagi panen, jadi next kita review gimana hasilnya guys. Nah, ini dia guys, setelah panen ya, pas panen di sawah kemarin yang paling banyak, kita dapat 29 karung dan itu bisa selesai 1 hari dengan mesin ini guys. Keren banget kan? Dan mesin kali ini walaupun pakai mesin, dia nggak terbang sana terbang sini ya. Jadi ditutup pakai karung gitu biar dia nggak terbang-terbang gitu. Dan hasilnya memuaskan guys. Jadi 29 karung satu hari ya, dari pagi sampai malam itu selesai guys. Keren kan? Ya, ini beruntung banget punya kakak yang kreatif gitu ya guys ya. Tuh. Tinggal proses penjemuran guys. Terus sampai lembur malam-malam ya. Ini nyoba alat soalnya, jadi malam-malam pun dikerjakannya.
setelah selesai mocel, otomatis kita harus keringkan jagungnya ya. Ini proses terakhir sebelum dijual. Kita keringkan dulu guys. Kita jemur-jemur. Hah? Cuma jemplek kon. Okay guys, thanks for watching. See you on next video. Bye bye.